Se fu manui e whawhonga so tato atunu, nei teimi fo tai au, ma lore fo lau. Ia, tai au wha timu, tai au wha malu, ia arvi ingai fo i tato mtai sili. Whauna uria nei asa fo popo yasa o soifua ma leola. Ia, tato tala doa fo inisio vahenga wa peona tupu i tono so tato atunu. Mai ele umalava le whasoa wha au e tu sai fo i manisio vahenga ua iai ia mata upu onga e pe ona tula i mai tono so tatu atunu o mata upu nei oni mata upu fai ngofie ai ole a whao no o atu i se tūlanga fo i lea e atangi ai pe ole a onga nei mata upu i le whaafonga tapua i so tatu atunu ono tūlanga i whaanga solonga fo ia e ao lava ona whaali so tatu fina so tatu manatu ia mani o tau fina ngalo so unei manatu whatau waa, ia mani o tau fina ngalo foi, ia tātou te whasoa i mata upu whapenei. O le mata upu o la tātou taranoa iai, o le mata upu le whamstonga whalea lili, ia o le isi mata upu, o le mata upu le liki ai tua o whamatalanga o swainga tanga luenga leo leo, ia ma le mata upu muli, o le mata upu lea i le i tu malo fo fasale le anga numero lua. Ia, ua mwhaina wina atu i nei taranoanga ia poni fo i tautua mai samo nei ono le lango mai le tatou company malosi o le motonga i funga lei. Ia, pe a whapea lava o lo e sa ili o fea se fale, o fea se no fuanga, e mawai mea fale, o tūlanga i mnau mianga i so se tuainga mea fale, i le taulanga i samo nei. Ia, po lo e sa ili lava i le upu palangi fo i leo le quality, e tasi anno fuanga i te maua iai leo unanga wana o le motonga i funga lei. Ia, tatou tartara noi na ia tatou mta upu, ua mawhaiona wina atu ono lango malo si mera tatou company o le motonga, e mo le lava le whaafitai ma le whamalo i le fionga i le lipule, po le fionga ia sala, i le fionga le whaalolonga i alupe mbatasila, ia e maise le wharatua, ia le ala tanga moa fui maono, misa sufali, ia e maise le tatou ainga o le motonga i funga lei. Tatou tartara noi nei vaenga i e tolu o winatu, ia whaari fo iso tatou manatua, ia o tatou uana o se whaalinga o se manatu, ai le mwhai ona suia ai se whai unga ua tatia iei fina ngalo fo i o i latou, ia ua mwhai ona o latou whatino ina ia tūlanga ia nei mata upu whapenei, o le mata upu whale alili, ia wau ia e tumu le whaaloalo i le whamasinonga, tu lou lava ia le mamalu le whamasinonga, i le fionga i le whamasonsili, ia e maise le vasenga o li imtamaitai whamasino, ia e le ngata ilea o li imtamaitai ofisa o whamasinonga, le fionga i le li pule sili, le fionga ia pali i John Taimalang ia fele, le utoi filifilia a vea ma ofisa sili o pulenga, ia o le mtanga ruenga o whamasinonga. Ai tatou tartara no tatou e whaariso tatou manatu, o le ase langona, o le ase so tatou si la fia po so tatou iloa. Ia e winga fo i le mata upo e pei ona whangasolo nei a whale alili numero tasi. O e toa upu lou i le tamata ilo ia Miro Lui. Tu sai fo i malona tawa veina o le nei mata upu. Ia e maise o le tūlanga o le fefe. Wai o le tūlea maleanga mo meo whamasinonga o loia. E le ai se tūlanga e fefe ai. E wha leo lana ia whinaunga whaatula fono. E pei ona ia fesiringi ai di whamasinonga. I lana ia mai tau whaatula fono. Lana ia sa ilinga e tu sai fo i ma le tūlanga i lana mai tau le mata upolo o tula e fo o ia i lesi tu o whamsnonga, po o lesi tu whamsino, pe o le tu lea le fionga i le sui pārmia. E ilana ia mai tau e pe ia tangia o whaaitu au, Ai nau mai la whaapese fina ngalo whamsnonga, e le i whato atupu leo se me whapea, o le a whapea lo wa le lava mai mo li mau, wa fiu sa ibi. Ona whao ngaro la ia lea o mori mautustusia po F. David. Instead o le apia o tangata lea e tu ufafonga lana mori maulu mo le whamsnonga. Lea lan whai maria ia le whinaunga le ofisore loia sili, loia le ofisore loia sili.
e le I fatu atupu leo se me whapea o le fatu a whapea o le fatu atupu leo tūlanga lea a le a waia tūrol moli mau o na whaongaro la ia leo lana moli mau tustusia yoi a le mea le mali ei e au mai ia mata upu wae tatauna au mai ni mata upu ina langa o le fina ngalo lea o le si tū o le si tū finau le whamasnonga ai au mai o ele ai ma se mata upu nei a whapena tupu I samo nei. O le si mata upu Engeland a Europa. O le si mata upu Siamani. E tolu e vaenga na umai ele. Ele si tu le al whamasnonga. Ili mata upu lava nei a whale alili numer mumua. Le ana umai e isa la tau finangaro. Whai mai ele I whato a tupu leo le mea. A le au wai lo mori mau. O le a mawhai o na whao ngā. Ia le la tau mori mau tustusia. David. Ai ole mea yo foi. Ele ai ma se mea o ngā maka upu. O maka upu ngā mai ngai. Whapea na yese mata upu whapea na tupu I samo nei. Lono winga. I lau mai tau ma lau tiutiro iai. Ole mata upu mua lea. Ole mata upu mua lea. O leo le atupu. E fiure sa ili mori mau. A apa loa le whamasinonga. O le a whaonga mori mau tustusia. Po David ia umon fatau to I lumon whamasnonga. A whawhewhea pia whapea o ka ngaka ngei. Lea onga ia mori mau tustusia nei. Oni ala tau mori mau pepelo. O lea la kau mawhai e wha maonia ai. Se sori ngā tulafono. Pe tau mawhai e wha maonia ai se mea. O la ulea mai tau. Ona e le I ai. Awaka. Ia e mo yo le o tu ia manga aloia ma whamasnonga. E au mai ni mata upu na tutupu. E au mai e la lango ina melea. Ia e pea ono whai atu e le sopo se whamatalanga. Ai I lo ua manatu na o. Mai maue. Pea na whapea na iai se mata upu whapea mua. Na tupu sa mua. Ioe. Pea na whapea na iai se mata upu mua whapea. Na tupu Samoa. Awa o lea la whaonga kei mori mau kuskusia. Ai, o lea o ngā o le apia o mori mau nei. Wa o mori mau ia o lo mna mia. O mori mau atu I loma. O mori mau tu I loma. O tu I loma e ana le tangi whasanga I le sui pāne. Mia pore sui man malo o wharea li numero tasi. Le whionga ia on semo. Pomunuku. O lea la sa ili mai mori mau ia tu ilo ma ea mai e wha mao ni al me lea. Ia te au ia, sa le tatau o na sai le wha masino a. I le tamaita ilo ia miro lui. O ngai le o miro lui, ma le tu wha masino ngā sui parimia. Wo po feo wha la fi moni mau po feo. Le ai. Tuli pe tu I lo mamalana loia. I lo ulea tari tonunga na wau. O la koe pa uia le mea. O fea ko mori mau. O fea mori mau ale tu lea. Pea o fai atu. O tātou ana o ni manatu e whahali. Bae o loo vase I to tonu le tu la fonu whawai. Le sa o lo tonu whahali o so tātou manatu. Ai pea o fai atu. E le sui ai fua. Pe avatu lo manatu na wa o se manatu o manatu lelei o se manatu asiata o tuila e pa whawhetai o lei atau ale a Godfather o se manatu o Savea o se manatu o au whai porkalame uma a tupa I tera o le a aveamba mea e sui e fua le meo finangaro e whamustonga whapea ia langa leo whai maile au whasara lauma I la tō au whai porkalame o le mea le a leai ua na o ni o matou manatu ai le faya ioi o lo ula manatu a fai ua leo mai moli mau nei I lo utartolunga ele ai se ma losi o I moli mau tustusia o I whamtalanga tustusia nei langa foia I le hapa noa e oso fai ai a pe cross examine ai e lo ia le tu te Pole tu sui pane mia le lo tu la itama ta ilo ia miro lui
E ai le ava noa e o sofai ai. Pe fi nau ai. Ma fatu I fesili le moli mau. A o le tu mai. Fesili aku kali mai. E lue hale moli mau lea. Mau o mun muri fonga. O le makwa peloa. Tato au mai ana mata upor sa idingo na mi tonu. Leo lo afia ele fionga le li par mia mani se to lima. Le ale tu ulanga na iai. Na lue ha e lo ia mai fafo moli mau. Le ale kulang kap kilo piai. Manghingo mai le mea. Oh, e peia e se kaka ia mori al faufaunga. Peia e se tangata ia mori al faufaunga. La lai whenga rue ngā isi au faufau lai. A o lewa e serka I kai o le faufau. Io, leu wha muta lan kon karate. A o la le wha e a fo e le wha muta ina wa mahea. A o la le whenga rue ngā isi au faufau. Io e. Le ale mea ngai mata upuro sa iringo lai mioto. Lue a e loia. E se o tato talia wae. I le tatou mai tau atu le taulu manga le nam tau ola. E se kaka ia whaasanga I le upuro le faufau. E se I la tau ne ua maori ai faufau ngā. E oi. Tatou toi foi mai lana tau po whanali numero tas. Na au mai la ia e tamaita ilo ia Miro Lui. Ole mata upua Nora Leota. I le whainga palo tau le olo tasi. Ma le suita I tai o le tuangai ia po le songa ia I le li fai pule le fotu la I mai taimi nei ia ben fai pule ia fontoe pia la wofo. O le ale menga le saili wapsile o le ale menga le saili I whakapiko mori mau ua tapena ai koe abe ese mai ia I luma o le whaamasinonga. Koe abe ese mai ia I luma o le whaamasinonga. Koe kiki a pa I le lima runga kuspa ia la whakau kōr mori mau. Ai koe abe ese mai ia. E ila tofu I sara lango. I le suita I tai o le tuangai. O le al menga I taun unga nama tau. E le I wha awa wina. A o moli mauna. Na wha aono wha mauni ai. Whainga wha asori tu la fono po o whainga pio pio. Ale sui tai tai o le tuanga I le pai I le whainga paro talo oro tasi. I lumo le whamasinoga. O moli mau ia ngape ese mai. E whangua whapenge ia le o koe kau wafo I ia le sui tai tai o le tuanga I le whainga paro talo na umano I tau sakante nei. Lango moli mau ngai whambao I ai. Whainga pio pio. O whainga paro ta ia mole. Whainga whamasinoga ia mo whainga paro ta. Le alana au mai le tamatai loia ia Miro Lui. Le mata upurena. E whaavae iai sona fina ngalo. Po sana fina unga whaatu la fono. Ai ale mea kako mai kau iai. Ma momoli iai lo na fina ngalo I le tūlanga. I lana ia mai tau. E pei ua tau I tūtasi. Le whatinonga. O le ngaluenga whamastonga. E pei ua turi a pū. Ia lana client. Ia po lana po leo lo tula ia e fai ma e fi naura na tau puru mramis no po le fionga sui pania. Pe ua turi a pū. E oi. Ia ai ese fo di fina ngalo famas no ngalato. Ese fo di fina ngalo famas no ngalato. Ia se o tatu taria. Po olea la se malo si anga. Oi effectivitia. E mawhai ai. Ona whai se whai ungan whamasnonga. Langa I ta tau lava ona apia mori mau. Ka kaure lo ia atui lo ma. Alo so moni mau. O moni mau ia la wiku alu e soe. E oe. Le la kele I fua le ngasu ma kele I fua. Me furu. Ele wingano lau tala. Langa I ta tau ona apia mori mau. Ona o le vaenga lea o suenga wharwhamasnonga. E whesiringia ai. E le lo ia ale tutite. Moli mau nei. E lue a ariali mai o se me pepelo. O se faufaunga.
Oi. O se mori mau fau. Ia lea. Whapea o am whaina o mai rumon whamasonga a mea. O toi lupe. Mora whionga sui pāre mia tulou. O ia lea o loo whaalafia mori mau. Ele ai se mea o mwhainga au mai rumon whamasonga. So i loo tari tonunga. Tulou lawar whamasonga i loo atari tonunga nawa. Wole wang kaung kāpungi rea makaupu. Ole a makanga saka kaunga kāpungi ere makaupu rea. Ai pea no foi atu lo ule manatu. Ai foi lo masalonga. E ia si o masalo. Eo, si o kauso lava o masalo. Eo. O ia ingi foi nga por kiki ele elea. O i tua atu o nei matau. O ia se polo kiki ele elea o i kua ako o maka upuringi. Na ona whapena. Ia ai ia lo whangia ele tua tawal manga o le namata upu. Ia fa suluane lo mara malama ile ngata o fionga i fa msino ia a o itu fa msino uma o lo ia ile nimta ma fa ona wina atu tatu tata no nei ona lang o tatu company o motonga i fuale o tatu mta upulo na lua o le liki ia fa matalanga mai tono tanga wengo leo le lai pe ona sau noa le fionga le tata yo le malo po le fionga le pale mia le laude le maleto ele yo atu se longo mai komsina e fa ai lo tua ila ua nei ai ono tu langa pisi o le fionga ya le ata wa samuelo famsanga wole mo wai serve no e filo i malipa mia ai le fa yele fa ta non tu stala sorele ai petai ya o le lava wa fa ali le fa le tua o se tasi foi o afia ile mata upule po se tasi o to lua pa tu le sa no le fionga pa le mia to lua oni sui fa mo moina sai tono tanga wenga oni tangata sa fa mo moina ngal wenga tanga wenga malo ai o le wa afia mai le liki ya yo fa mtalanga i tua ile tulanga o sfa ingan tanga wenga ya le lan sa no mani no le fionga le li pa mia ya o le ya mai fa ala o tele ya a o le lava wa fa ilo ele fa tua ya o le sunga ya na nai vani ia le tulanga fo ile afia nga o lonto lua ile to tonu mta upul nei pe ona fa lia ai ele tamata tu stala por fa tua le o to setasio malo le malo sinia por sunga ya inspector na nai vani ia le tulanga fo ipe ona ia ile afianga o ia ile mta upul nei ai ina o farolongo ise ile talanoanga fo ia tamata tu stala ya langi kersoma ya male fatonu o le tatu talamu media ya pole fionga ya apulu lance polo tu lode sofa patu ya ise sa ile linga langi sa tangia mai ai o le sitotasi o se officer si ni ai tonu le vaenga le intel po se ali officer ito tonu le vaenga o loo au atu fa matalanga i mea nei lono winga talo fai le taimi ato ana tabu fai e matanga wenga yos fai ai nga liki ya ikua lono winga o le tele o fa matalanga na tau mafai le atu nu e moli atu awa e pe ona tu wala lo mai le matanga wenga leo tato nga lue fatasi o le alanga nga lue atu nu e report atu tulanga i meolo o vaaya mama salomia i fola fasaina a o lea la oki i kangakalea ioi bo kau foi fakerelo o faku a fa pe o fa lo e maloko lua a rifo ya fakerelo faku e fa ani mai ai o ia ai le au mai fa la o tele le fionga tata yo malo ioi a lo ke ma o ia fa ani mai loko lua lunga po ai o le ala ya tangia mai a fai o seri officer senior longo winga o ngai viri ya kura ko eli poki aku kagaka ngai kulanga fala fasai a o le oki u marka ma fai ngal makanga wenga ia ke o ele bakwa ko le aro lo fa bakwa le aro lo fa ngai winga bakua ile ai se alofa ingi ko inga fakingo nga fapea
O le ngei lai li poki a koe le aku nguu. O le whare lero le ainga le le masaro mia o isa. Vave nga whai o whale, vave nga kua ka vane. Ai a whai e kaure wala au le aku nguu ia ke oe lea. Oe lea nga whai ngaruenga le intao. Longo wingo i le hoki ere mea. E kere o pasia mea umai o. Sole. Whai akuari o le lea lo lofa. O le lea lo lofa i le atunu. Ai piko sili nga lea lo lofa i malu le malo lo ngā rue i os whainga. O le hoki ngaka me le nga whai. Pe anga kupu. O le watu o mtanga ruenga i os whainga. Ai oi loa i les el vahenga leo ko os whai. O la koure ala koe os whainga. Anga kupu. Ke masalo wangao ngao le ofisa o leo. O nga foi o lea. E le ko alima pe ko se furugi leo i os whainga. Ao, e o vamare ko a wha se fulu, lima se fulu. Ina ia lava le manpower. Ai a wha peo le liki hei mei kua. Longo winga. O le hale manga kupe o rua penga waku ngei, a lau wha sanga mai mawhanga. O le ase fina ngalo, o le ase lua manatu iai. Penga waku ngei lau wha sanga mai mawhanga. Kuri oso kui lalo e ako whailos whainga e ka whanga mai tulou le sapati. O le hale manga kua o rua. Whioki ai. Ualua e lia ku ngā mau. Ualua e lia ku ngā mau o isi malu o le malo. Ualua e lia ku ngā mau o nei au na le atunu. E tawara le matanga nuenga. Lea la. Ia. Whaftai o le o tato iloa ia le sunga ya misa vani. Nanai. Yo, ya nanai vani. A o lea la. Kake fia iloa la. O ai lea ngā whainga renga intel. Lenga liki ei mei e kua. O ai mangisi o whainga renga i kokongu. Le wha makakasi mai i le mea lea. A e iloa o lekea a fia i mea ngi. Vai. Waka kaunga whaisau whai unga mangua e lei. E kere i o le kūranga e le fia o iai. Waka kaunga wheka la i lo fina ngalo. Whaari so fina ngalo. A whainga i exercise lo ma whau po le alme kaunga whai. Ioi, manu e le i maua oe. Le ua maua ko orua lea. E maua oe, pia whapeo reki whapuapunga i maoi kongi. A ori whaanonoanga o ni officer senior. Ia, se taimi o tato iloa. Ori tato mta upu muri muri. Wam whaio na wina atu ni taranoanga o le lango sua malo si a tato company. Ale mo tonga i fungalei. Fionga ya sala lupe matasila va. Male tau tuar tato company. Ora tato mta upu muri muri. Ora mata upu le a fasale le anga numero 2. Tu lo wa le pa ia ore tu malo. Ali ma fai pule. Tina mata mama tutua. Sa fa inga fa fengainga ye kale CSS. Ya na yusom tu fa fine o lo muri muri ta i proclame kota marfaleo. Tu lo fo i so se fa sale le anga numero 2 o ai tau malele ya tunu mamao o te fatulou. Fatulou ila uangana, fatulou ila utautala, i se upo la utautala iai e winga ni mata upu le nei. O le mata upu fa sale le anga numero 2. Ua o se mata upu, ua pei o se mata upu e onga. Ono lea. E iai le whainga pi o le mauru mai kua. Anga wa kuu le ka amilo ar ki Apollo le ka amilo ai. O file mure tu mano. O le fesili. O le a lava.
se mea matu ya mangele se kati fiaui o ko le manga oi mo ko ka mafai a sek mai le vanoa o mo tala no le vanoa o le foi upu a ire tu langa tu tere mana ya mangele vai langa le vangoa le malu ole avanoa lea o te taifono i le fono whawai i leo se mea le kumalo anga whaapea o se mea e pule le kumalo wala fua koe le malo e whiriwhiri mai o kou po o ai se kou kangaka ko ke manga o kai fongo alanga i leo se mea le kumalo ioi o le avanoa ma le tō whinga o te taifono o le fono whawai o le mea pakingo o le malo o le avanoa a le matanga ruenga o tina matamaitai o lo iai lalol ploketi o le 2 miliona. Awala le vi fuangi folanga ki Apollo o lo ka amilo fai mai a sao le mea lea o kula mai o ke faia le amana awa pule le malo ila na avanoa ma wa filifili le malo mangele onga o le kangaka o le fast le la ka kalangoi me sao o le poloketi al fast ioe o le manai o le melea le ua mai tau uma i lava matai ia o lo o tua o le faufaunga lea mai le kaufunga manguia i polokeki ia lava whenko wo mai o ngai kusikusi mai kangaka o le tu malo lava whenko wo mai o kouko i kiki kasi le pasi ele i kumu anga va pega kumu mbale va ale mai savai ile i tu malo o fawa ana winga la kala ele mafainga maluelue ai le fionga le pa le mia i lono fina ngalo la ngala malama ile o se ko finga o le kumalo ka ser ko finga le kumalo ngal fai pule yo anko o mai la fa pea e ave ser ko fai pule ko kele manga oi ona mafaila ia le ona isenga yo nga pena ai or ko mai ave ese le fionga ya mangele ile ave ai mata tai fono ploketi ai se alava a ko pela we mai ngia so sa yo a ko sa va vari ngai man maru ka pua ya i fo ko sa fa i ko man maru ka pua ngai sa paki a o meo lo yo ko loko e pa e fa alo lo fa le yo e pa e fa alo lo fa le meo lo ko yo ko loko o ngai mafua mere ko wo ka inga tu lo wali tu malo yo na sa mo na fainga tu lo le no fo inga ali ima fai pule yo ai o lo umanatu Manga oye bangele nkupen ko fala konga. Manga oye bangele tu lole sungale. Ni tete ifono o le fono fa vai. Po le sa avem fai pule. O le atu langa na ye. Nga fa maungia mai numa se fa masinonga sa mo fa masinonga maulunga. A mega nga oye mangele. Ni ko kupe. Po kupe malo le se mea. O le mea le ana wha maoni e numar wha masinonga. O le whaongaanga o tupe al ploketi. Ko ke malama ea. Le vahengar ki Apollo. Ko ke malama le wha Samoa ma le wha mamnamanga le fionga le di palmia. O tupe o le ploketi. Ele iai se taimi wha tapulaa. Na wha pe mai. Ko e kolu masinga fare palo ko ka fiku per plokeki ni se me fa pega le alava na toi mawatu ia le tufa tufanga muli mai le pulenga malo na ye na taimi le fionga le tamata ipalmia ya fia me na mta afa por le fionga safa pito malana ka peneta na taimi le anga ko e mawa ko ku fanga muli ava kuloa ave mangele fa ia fa mali ina inisio talo sanga ele I avea e mangele e fai e songa fale. Ele I avea e mangele
e fai ai whaatau ai sana ta vale. E le I avea e mangele e whaatau ai sona whanua. E le I avea e mangele e tu I tonu o sana teu ngā tupe. Na pau le mea le ana whaamau ni e whamasnonga. Ua manatu le whamasnonga o tupe neina to e whai le taimi lea wa latar whai ngā pālota. O le whato sina. Ai le I whaonga hai mangele mo ia lava. E oe, wa mai mau le alofa o le whai pule I le pai inga taruai. Ia ke o kou. Wa mai mau. Ai ko ke wa ai le la kiki. Ai wo ko wa ai fa pe langai. E ko ke le fia ngai vai. Wa ai le makai ngai makai ai. E makau kia. E oe. Aua ko ke kilo I le la kiki. Ai, va ai I le vala awina le atua. E oe. Va ai le ki Apollo. Va ai le ki Apollo ngai ka miro aku. Va ai le ki Apollo. A kou sa sao mangi kou ngo farsa. Mo kou pelawe. A kou ai mangi li fa mangkunga kou ke ai fa le kau. A o kou loko I punga ola. Tulanga na. O le tō whinga tai whongo, o le tō whinga a le malo. Mai pule ele pale mia. Pule ele la tō le vaenga le pisa si na whaia tō whinga. Ele pule ele ku malo. Pe ko ki o mai ala ko malo sianga. Ya, ele pule ele tu malo le tō whinga tai whono e pule ai le malo. Anga ko o mai whapea o mangele le whai pule. Ko ki o mai ese mangele mono ko whai pule. Pauna o le me mawhai. Al tulanga na. Manuia tele whai ngato nai. O le nei sapati. Manuia whai taunga sau tusipa ia. Ia mamao tatou loto. Whamawalalo tatou loto. Alofa leisi. Whapena. Manuia ia. Tawalumanga o le nei aso. Ia. Whawhitai foi. O maua le nei lau le lei tatou talano ai. Tatou whenua ai foi se tai. Misua whai Yesu. Amene. Manuia nei aso soifua.